Tá an first pátrúnachta ar an pátrún agus ar an agrú banistíochta is mó de scoilna lángailge sa tír. Ó bhí muid sra takeíochtaí do scoilna a ceiríonn lo leis an úlacht mór ibre atá déine acu ag an mbun levéil agus ag an meán levéil. Thosig scéal nach chomhartha blianta fada sír inis nuair is tócha dahan an rion agus dahan an rialtas go raibh éileamháin agus go raibh an taobh sin ag fás go na dachas ile creidmhach agus go raibh sochaí na hhéir na gahrú agus gombeach ar an choras a dachas ahrú dá bhar sin. So thosig se is tócha hartar dem líon óhain agus idir an dá linn tá feachtas agus tá múnlaí agus tá planana éagsúla cara i bhaim ag an rion. Tá mis mar cahirirla ar ggéal choláiste go leire agus chinamar boga ó scoil Celtic le sí beag dar nóig ach go scoil ilcreidmhach agus an príomhá ná in áíire tá muidna i ggéirí go mbeidh an scoil mar scathán ar an sochaí dar nóig tá an scoil a ggéirí bheith inchuimseach agus gur féidir agus caiime rábhí an próiséis thar bheith éasca dúing. Tá Próiseas Athchumraithe idir lábheith ag an riadachas le rion blianta agus is tóí séad atá geisteach go bla seo ná ráha a thuair go hismóthirí nach bhfuil ag ggéire go mecha báistí ag freastal ar scoil le San Bheon Caitliceach. Thuair i gáirle leis na tistí, leis an bhfoireann, agus an áíire déanta cuilebanna déon go ní roiin ina chuine ar an talamh ní dhearna sé mór an difriíochta don do obair léthúil na scoile ach mar a d'armse heasta going boga leis an sochaí bheith ilgénéach, ilecinálach, inchuimseach agus thar aon rud eile bheith fáiltiúil do chuilebanna. Sílim gur thosamar an próiséis beidir himpeall le 60 an áíonn ar a bhogamar go dtíana ar a gninmh seo. Bhí mar rainn scail le coppla scail eile agus bu scail na dúise éiad siúd agus farigintí do chuid an deise a bhíonanta. San níor tháinig sé níos mar chóra nó go bhogamar isteach anseo. Cumar tríd céimeann is tócha an bord féin tugtar ar thuiscint fi céir de bheith gceist agus an sin dul gáir leis le tuismothirí na scoile. An próiseas a bhíú dóibh agus fearcant céiríad na ceisteanna céidir na habhar bortha beidir a bheith ortha agus mar sin de agus le cúnamh an boras bhí mar an na tuismothirí chur ar a suaimhnas nachmeach in athar ó bhór is léomháin agus gur athar ó bhór is slite eile. Má aistíonn scoil lángailge go dtí an forras pátrúnachta, ba siad cínte go mbeidh seirbhís iomlán trí réalge rááil acu, go mbeidh pátrún acu a bheith sé cosint agus é corpan cín an San Bheon lángailge. Cuid den tuirbhís sin stoigh séad atá an ná tá an gláthairbhísí a bheith fáil maidir le cóile, maidir grachfud amháine le banisteocht agus riarfáil scoile, tá panel lángailge ag an bhforas don múnteirí, tugam mud cóla maidir leis an Próiseas Athchumraithe chur for eiliúnt ar fáil don na bard banisteochta do ornaí na scoile ar fad sí réalge. Mar a higamóid tá coppla Sansport ins na scoilena faoi curmacha an áris patrúnachta bín scoil na lángailge an le Sansport Caitliceach, le Sansport idirchreidmhach agus le Sansport ilechreidmhach. Agus gar riachtanis éagsúla ag gachránog scoile ach idir fad ag lí téhastí go na dachas lángailge. 85 bunaíoch an scail agus tá mar scail Caitliceach ó chuin, so ar nó bhí anna chu taithí chomar hain mar fáistí agus mar bhúntarí tríd an ggóras sin. So cinnte bhí go leor takeíocht ag testal, ins bhí go leor mína chuáin ag testal ar cad na háirithe níos múna aonrad. Agus is tócha an príomh-aim atá leis an ról sin ná bheith a takeú le scoilena túsa chur le próiséis córdachán maidir leis an Athchumrú agus cumála sin a bheith a takeú le scoilena atá géirí Sansport agsúla a chuirí bhaim ins na scoilena. A bhí anna chár mar bhí an oscailte beidir chuig míú tús máil, tosa go ré, tosa na sníán fás é seo leis tríd na blianta leis an scail, ní a brúar betharing dolisteach leis an gcuiriclim omláin ón tús. So anna chumpórdach leis an rud ar fad go dtí seo tána múnteirí anna chumpórdach ag túr faoi. So agus ní leach an gohanna fi suas agus má tréinil breisian nóhain ag testal beárach an seo le takeúling. Mléana chuir rang a híon tús le chláircraí na scoile agus tá muid a baint solt íontachas tá sé th bár. An fól an bhíonn ar siúil agus an sceitmíní bhíonn ar na gasúid, Tá fíor him acuáin agus ní bhíon ólas crín acu meálan a rudí éagsúla. Fecinn siad sa sochaí ach ní bhíon an tólas acu agus
aithníonn siad an deis fólam faoin na rudí éagsúla agus is spráileha, agus súann siad isteach an teolas. Is dó go te hoscailte mar choriclam, agus tá sé dúirt antas go gachsáis religiún, tá sé níos séamh beidir ná an curriculum catlicach. Tá sé mar churiclam anna héamh tána páistí. Dúnar fecinn siad an saolar riasúla anna éagsúil an bailach go récha mar ar an saoil tá páistí ó hir ar fod an dain seo religiún éagsúil. So tá sé bhád níos compórdaí do gatainna ceapan, ní bhreahan túíomh go léana na fácamach. Is dó an gnééis táhairtaí domsa don fós se ar fad ná na cuairte na takeíochta. Tá duine nádóirí an anna fóna fiochad sús ach choiríar chormad anlúg ar na cuairtainna pásanta ar na gaoile crochu len ar scoil fphobal ní hamháin le príomhidí nó le beir banistíochta ach le chuilehhuine sa fphobal scoile. Béidir ó héobh takeíocht banistíochta de, béidir ó héobh cuasaí polisathe scoile nach brálinn ar fadaíd, ó héobh cuasaí airgeadis. Uaireanta idir go bháil aber má hagan Kirkland nua amach ón rion gcóin mud an an bheithin sin ag si le príomhidí nó le beirt banistíochta agus beidir idir gháil éigen tú dhéanana ar an ólas agus céir de chiíonn se gon siomh úthúil scoile sin. Tá go leor gona hafuí seo ar an siomhidirlín atá nua orbar agan, chuirmuid seisiún eúna ar fáil go beo nu ar líne go scoilena sin go na báir bhainisteochta agus do ian agus do phobal na scoile chamá chéna. Rathmuid trí an Próiseas Ló agus cinntear go scoilena céir atá siad garíanna. Ag dearan lei is suas do phobal na scoile é agus má eistear ba fáilte romh sa bhras patrúnachta.